Miklar landslagsbreytingar hafa orðið í ný uppgötuðu berghlaupi við vestanverðan Mýrdalsjökul. Vísindamenn telja að hluti fjalls við jökulræturnar hafi lækkað allt að 180 metra. Einn þekktasti fréttamaður Filippseyja segir ályktun Íslands í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna í gær hafi verið mikilvægan áfanga fyrir mannréttindabaráttu í landinu. Forseti Filippseyja hæddist að Íslandi í dag. Öll börnin sem hafa smitast af E. coli úr Efstadal 2 eru á batavegi. Eitt fékk svo alvarlega nýrnabilun að það þurfti blóðskilun. 17. smitið greindist í dag og sterkur grunur það 18. Bandarískur fjárfestir hefur gengið frá kaupum á öllum eignum þrotabús WOW Air. Markmiðið að stofna nýtt flugfélag og gera út frá Íslandi. Þungarokkarar sleppa nú fram af sér beislinni í Neskaupstað á þungarokkshátíðinni Eistnaflýju. Norskur rokkdýrkandi sem stofnaði samtök gegn einelti segir hópin verða fyrir aðkasti vegna klæðaburðar. Komiði sæl. Berg, hlaup og stórfelld skriðuföll hafa orðið í fjallshlíð við vestanverða Mýrdalsjökul á undanförnum áratugum og valdið miklum landslagsbreytingum. Vísindamenn sem hafa rannsaka berghlaupið vilja stórefla rannsóknir og vöktun á fjallshlíðum á Íslandi, sérstaklega vegna loftslagsbreytinga. Ofan Bása í Þórsmörk fellur skriðjökullin Tungnakvíslarjökull vestur úr Mýrdalsjökli. Norðan við skriðjökullin og ofan við fjallið Molda rísrúmlega 1100 metra hátt fjall, en ekki hefur fundist nafn á því. Þorsteinn Sæmundsson jarðfræðingur fór fyrir hópi vísindamanna sem könnuðu aðstæður í fjallshlíðinni í vikunni og tók hann þessar myndir. Þarna fara fáir og það var ekki fyrir en Joaquín MMC Bellart, vísindamaður sem vinnur hjá Landmælingum Íslands og Jarðvísindastofnun Háskóla Íslands, fór að bera saman gamlar og nýjar loftmyndir af landinu með tölvutækni, að uppgötvaðist að þarna hefðu orðið meiri háttar landslagsbreytingar. Hann að bera saman hvernig jöklar hörfa og hvernig þeir hafa hagað sér og rekur augun í þessa hlíð. Til marks kraftana mun kletturinn hér fyrir miðri mynd hafa verið uppi í hlíðinni efst á myndinni. Berghlaupið hefur skilið eftir sig brot sár eða sprungu efst í hlíðinni sem tegir sig 2 til 2,5 kilometra frá vestri til austurs. Vísindamennirnir telja að breytingarnar hafi staðið yfir að minnstakosti frá árunu 1945 þegar fyrstu loftmyndirnar voru teknar og síðan þá hafi brotnað og hrunið úr fjallinu misratt og hluti þess lækkað allt að 180 metra. Mesta breytingin talin hafa orðið á árunum 1999 til 2010. Þetta eru óritrýndar frumniðurstöður og frekari rannsóknir brýnar. Jarðvísindamenn sendu almannavörnum, lögreglu, veðurstofinu og umhverfisráðuneytinu upplýsingar berghlaupið í lok júní. Þorsteinn segir að varasamt geti verið að fara nærri skriðunni en ekki sé talin hætta á ferðum að öðru leyti. Vísindamennirnir segja að stór efla þurfi rannsóknir og vöktun á fjallshlíðum á Íslandi sér í lagi í ljósi hraðra loftslagsbreytinga. Það þarf að gera mun betur í þessum málum og ef að þetta eiga sér stað fyrir framan nefðu og fyrir við tökum við getur í. Þá getum við svona aðeins veltu hvað annað að gera. Forseti Filippseyja Rodrigo Duterte hættist að Íslandi í dag í kjölfar þess að ályktun sendinefndar Íslands Filippseyjar var samþykkt í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna í gær. Einn frægasti fréttamaður Filippseyja segir þessa ályktun mikilvæga fyrir mannréttindasamtök í landinu. Í langri og ruglingslegri ræðu á Filippseyjum í dag hafði forsetinn þetta að segja Ísland. Ísland. That's your problem. You have too much ice and there is no clear day or night there. Ályktun mannréttindaráðsins í gær kemur ekki til af góðu. Stjórn Duterte hefur verið sökuð margítrekuð mannréttindabrot og morð á þúsundum síðan forsetinn lýsti yfir stríði gegn fíkniefnum. Stjórnvöld stunda einnig ofbeldi gegn fjölmiðlum á Filippseyjum. Maria Ressa eitt þekktasti fréttamaðurinn á Filippseyjum. Hún hefur ekki farið varhluta af því. Well, you know, I've been a journalist in Southeast Asia since 1986, so it's been more than 30 years, and I've never lived through anything like this. I've been a war zone correspondent. I've covered nearly every conflict in Southeast Asia, and this is worse than anything.
Ressa var áður hjá CNN, stýri núna vefmiðlinum Rappler. Hún hefur fjallað ítarlega grimmdarverk stjórnvalda á Filippseyjum undanfarin ár. Hún var einn af þeim fréttamönnum sem prýttu forsíðu Time Magazine síðustu áramót. Mannréttindalögfræðingurinn heimsþekkti Amal Clooney talar máli hennar á meðan stjórnvöld á Filippseyjum hafa ítrekkað neft Ressa í varðhald og reynt að leggja stein í götu hennar og Rappler sem og annarra fjölmiðla. It's a whole package, right? We started calling it a dictator's playbook. But, you know, what happened was when President Trump called CNN and the New York Times fake news, a week later, President Duterte called Rappler fake news. The weaponization of social media is the first step because it confuses the public. They truly don't know what to believe. And it's extremely insidious because without facts, which is what they're battering, you can't have truth. And when you don't have truth, you can't have trust. So all news groups suffer. Any institution that is targeted suffers, right? And when you have that condition, then you have the voice with the loudest megaphone in our country. It's President Duterte. Many Filipinos, including me, thank Iceland for the initiative because it's important for states to actually stand by values, right? To live by principles that have governed democracies around the world, that have pushed back impunity, that have prevented excesses and abuses like we lived through during World War II. Öll börnin sem smituðust af E. coli-bakteríu Efstadal 2 eru á batavegi. Eitt fekk svo alvarlega nýrnabilun og það þurfti í blóðskilun. Eitt barn enn greindist í dag og sterkur grunnur um eitt til viðbótar. Engar sambærilega bakteríur hafa greinst annar staðar á landinu. E. coli sýkingarfaraldurinn sem nú geisar á Íslandi algjörlega án fordæma, en dæmi eru svipaðar sýkingar í útlöndum. Í dag greindist 17. Barnið með alvarlega E. coli sýkingu, en samkvæmt upplýsingum frá Landspítalanum leikur sterkur grunur á 18. Smitinu hjá barni sem að lagðist inn í dag. Faraldsfræðilega athugun hefur leitt í ljós að 16 börn fyrir utan eitt sem smitaðist af systkini sínu voru í Efstadal 2 og borðuðu ís þar. Þetta eru metin sem afar sterk faraldsfræðileg tengsl. Ekki liggur enn fyrir hvernig barnið sem greindist í dag sem eins og hálsás smitaðist. Öll börnin eru íslensk og búsett hér á höfuðborgarsvæðinu. Þau eru á aldrinum 5 mánaða til að verða 13 ára. Og nokkur þeirra hlutu nýrnabilun af völdum sýkingarinnar. Eitt þeirra svo alvarlega að það þurfti blóðskilun til þess að vinna bug á henni. En samkvæmt upplýsingum frá Landspítalanum eru öll börnin á batavegi og allar líkur eru á að þau náu sér öll að fullu. Vísindamenn á Landspítalanum og hjá Matís hafa vart undan að greina sýni en landlæknisembættið beinir því til fólks að senda ekki inn sýni nema sterkur grunur séum smitt. Fréttastofa hafði samband við heilbrigðiseftirlits umdæmin á landinu og sögðu forsvarsmenn þeirra að engin sýni hefðu innihaldið sambærilega E. coli-bakteríu og greindist í Efstadal 2. Nokkri svipaðir staðir og Efstadalur 2 eru reknir hér. Heilbrigðiseftirlit Norðurlands Eystra fór sérstaklega á 8 staði og tók sýni úr matvælum eftir að faraldurinn braust út en öll sýnin reyndust hrein. Ekki hafi enn verið tekið sýni úr skít kálfa. Önnur umdæmi hafa ekki farið í hertari sýnatöku enn sem komið er. Tyrkneski herinn tók í morgun við fyrsta hluta eldflugavarnakerfis og rússum. Kaup Tyrkja á kerfinu hafa valdið nokkur í spennu í samskiptum þeirra við bandaríkjamenn og aðrar aðildarþjóðir NATO. Stjórnvöld í Washington hafa hótað refsiaðgerðum og Tyrkir fái ekki að kaupa glænýjar orrustuþotur. Tvö ár eru síðan sami var kaup á kerfinu eftir að Tyrkir reyndu árangurslaust að kaupa sambærilegt kerfi frá bandaríkjunum. Bandarísku fjárfestir hefur keypt allar flugrastrar tengdar eigur VAW er úr þrotabúi félagsins og fundað með samgöngustofu flugrastraleyfi. Leynd ríkir það hver kaupandinn en lögmaður hans segir að hann sé ekki fyrrverandi hluthafi í VAW. Páll Ágúst Ólafsson, lögmaður kaupandans, segir hann hafa áratuga reynslu af flugrakstri. Hann vill hins vegar hvorki játa né neita að kaupandinn sé Indigo Partners sem ætlaði að kaupa VAW áður en félagi fór í þrot eða með Shell Ballerinn. Og félagtengt henni Oasis Aviation Group eins og fullirt var á vef viðskiptablaðsins í morgun. Fyrrum stjórnendur VAW Air séu ekki meðal kaupenda. Ég get ekki tjáð mig hver umbjóðandi minn á þessum tímapunkti en ég get þó staðfest að ekki að ræða fyrrverandi eigendur eða stjórnendur í því félagi sem hún nefnir. Tveir hópar keppast að fylla það skarð sem VAW skildi eftir í lággjalda flugrekstri á Íslandi. Áðurnefndur fjárfestir og svo VAW Air sem fyrrverandi stjórnendur hjá VAW vinna að ásamt hópi fjárfesta.
Páll segir að bandaríski fjárfestirinn hyggist halda áfram að gera út frá Íslandi undir merkjum WOW Air, enda hafi fjárfestirinn keypt til að mynda merki félagsins, búninga, nafn og vefsvæði. Markmiðið sé að vera lággjalda flugfélag og bjóða áfram flug til Bandaríkjanna og Evrópu. Þá hefur fjárfestirinn fundað með samgöngustofu flugrekstrarleyfi. Ég samtalið byrjað við samgöngustofu og umbjóðandi minn núna að vinna í því að afla nauðsynlegra gagna sem að þarf að skila til þeirra og það þarf að skoða hvort að hugsanlega eitthvað að þeim leyfum sem að umbjóðandi minn hefur nú þegar geti nýst og þannig að þetta samtal hafið og svo þurfum við bara að sjá hvernig það þróast núna áfram. Og meira fluginum því hlutabréf í Icelandair féllu rúm 7% í kauphöllinni í dag, heildar viðskiptin námu tæpum 190 milljónum. Á miðvikudag tilkynnti félagið breytingar á flugáætlun vegna kyrrsetningar á Boeing 737 Max vélum. Í síðustu viku var greint frá því að félagið hefur farið þess á leit við flugmenn og flugstjóra að falli yrði frá fyrirhugðum launahækkunum sem eiga að koma til framkvæmda í haust. Icelandair tapaði 6,7 milljörðum í fyrra en árið áður hagnaðist fyrirtæki 4,5 milljarða. Ekki verður hægt að innheimta gjöld og kostnað af lánum umfram lögbundið hámark samkvæmt áformum atvinnuvega og nýsköpunarráðherra breytingu á lögum neytendalán. Markmiðið að stöðva svokölluð smálán. Ráðherra atvinnuvega og nýsköpunar ætlar að leggja fram frumvarp í haust til höfuðs smálánastarfsemi. Óskað hefur verið eftir umsögnum áformin í samráðsgátt stjórnvalda. Þrátt fyrir að árlegur kostnaðar neytendalána megi ekki nema meira en 50% koma gildandi lög ekki í veg fyrir að smálánafyrirtæki innheimti alltaf 35.000% í vexti og annan lánakostnað. Þeir hafa í raun og verið sleipur sem áll þessi fyrirtæki og það hefur verið með torsótt að fá sundurliðin á kostnaði. Þannig hafi fyrirtækin haldið áfram að innheimta vexti langt umfram það sem leyfilegt er. Til skoðunar að breyta greiðsluþjónustu banka þannig að ekki verði hægt að innheimta kostnað umfram hámarkið. Þá verði fyrirtækjum óheimilt að veita neytendalán nema eftir að hafa fullnægt kröfum skráningu hjá eftirlitsstofnun. Ásta fagnar þessum hugmyndum. Það einmitt vandamál í sjálfum sér að hafa ekki yfirsýn yfir þessi lán hvað eru stórt hlutfall og einni vanskera hlutfall og það einmitt af því þessi fyrirtæki eru hvorki skráningaskyld eða leyfisskyld og það að mínu mati mjög mikið vandamál. Samkvæmt því sem framkemur í samráðsgáttinni markmiðið að smálán í núverandi mynd standi íslenskum neytendum ekki lengur til boða og árangur þess megi sjá á því að umboðsmaður skuldara fái færri mál á borð til sín þar sem skuldarar sé með smálán í vanskilum. Því miður að þá bæði sjá við aukningu í yngsta aldurshópnum áfram og einnig sjáum við þessi lán valda miklum vandkvæðum og það greinlega verið að beina þessu lánum að mjög viðkvæmum hópi. Nýtt almenningsrými við miðbakkan í Reykjavík var opnað í dag með hátíðahöldum. Reykjavíkuborg og Faxaflóahafnir standa að verkefninu en á bakkanum hefur undanfarna áratugi verið bílastæði. Þar verða nú hjólabrettavöllur, hjólaleikvöllur, körfuboltavöllur og matarkorn með matarvögnum. Og hafa ungir listamenn mála þar sjávartengdar myndir. Ýmis tímabundin verkefni hafa verið sett upp á miðbakkanum og í sumar verða ýmsir viðburðir þar. Forsenda fyrir því að þetta svæði að opna einmitt sú að bílastæðakjallarinn við Hafnartorg að opna með gríðalegum fjölda stæðum. Og þá erum við að taka bílastæði af yfirborði og færa það aftur til borgarbúa með starfsemi eins og verður hér á þessu torgi. Körfuboltavellur, hjólabrettavellur og svo hjólavellur. Alexa Costa, atvinnumálaráðherra Bandaríkjanna, sagði af sér í dag vegna tengsla við mál milljarðamæringsins Jeffrey Epstein, sem nú í haldi lögreglu vegna gruns kynlífsmansal. Epstein var fyrir rúmum áratug sakaður kynferðisbrot gegn stúlkum undir lögaldri. A Costa sá að semja við Epstein að játa glæpin gegn vægri refsingum. A Costa níundi ráðherran sem hverfur úr embætti síðan Donald Trump tók við embætti forseta. Þungarokkarar skemmta sér nú af krafti og eistnaflýgi í Neskaupstad. Norsk samtök þungarokkarar gegn einelti láta að sér kveða á hátíðinni. Einu sinni á ári fyllist Neskaupstaður af þungarokkurum og í ár gera skipuleggjendur ráð fyrir að 600 miðar seljist.
Hátíðin hefur nú sniðið sér stakk eftir vexti, farin úr íþróttahúsinu þar sem hún var tíma og aftur komin í félagsheimilið Egilsbúð. Fyrir vikið stemningin meiri í miðbænum. Ég búin að heyra mikið ég komin heim. Loksins erum við komin heim, þannig að það búið að vera upplifa allt öðru sig í gleði og bara hljómsveitirnar að þakka fyrir sig og gleði eiginlega orðið sem ég hef. Hljómsveitin Sagt Móðigur ein þeirra sem steig á svið en söngvarinn nú bæjarstjóri í Fjarðabyggð og við hittum á bæjarstjóran í fullum skrúða. Þrátt fyrir mikið fjör á hátíðinni líka alvarlegur undirtónn og þriðja árið í röð umræðu fundir kvíða og þunglindi sem leggjast á ungt fólk. Ja við erum náttúrulega með þessum panelum að reyna valda vitundavakningu þetta gera það verkum að það allt í lagi að eiga í þessum vandræðum og að þú leitir þá þér aðstoðar ekki að þú berjist áfram þangað til orkan þrotin og svartnætti blasir við. Þarna eru líka norsk samtök sem kalla sig Metalheads against bullying eða þungar okkarar gegn einelti. Þau bjóða upp á húðflúrun yfir ör eftir sjálfskaða og fræðslu einelti. Is bullying a problem in the metalhead groups? Not in the metal community, but I think a lot of people have been bullied because of the taste of music they have or the way they dress. Be a friend. Simple, be a friend. Respect other people's taste in music. Segja má að Eistnaflug hafi rifið niður múra á milli tónlistarstefna, Páll Óskar með ball og líka þessir rappmenn. Þetta hardcore party með góðri vináttu og miklu stuðning milli manna sem mjög mikilvægt og ég held að svona íslenski spiritin shiny hér á Austurlandinu með þessum þunga rockurum. Ég vil bara segja að BDSM mainstream, áfram techno og við erum til í þungasta þungarokkið. Rúmlega 2300 stelpur víðsvegar af landinu taka þátt í símamótinu í fótbolta sem fer fram á félagsvæði Breiðabliks í Kópavogi helgina. Nú þar Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður. Ingvar, hvernig fer mótið af stað? Já, hér á Smárakámsvelli í Kópavogi hefur mikið líf og fjör í dag, enda 41 félagslið sem tekur þátt á mótinu og liðin á 400. Hér hjá mér Jóhann Þór Jónsson, formaður barna- og unglingaráðs hjá Breiðablik. Jóhann, hvernig fer mótið af stað? Mótið fer frábælega af stað. Í góðu veðri, hér eru 2300 stelpur með foreldrum, sískinum og fleirum að skemmta sér. Og hér erum við búin að eiga frábæran dag og lítur vel út. Hvað eru margir sem koma að mótinu? Sjálfboðalega okkar á mótinu, þeir telja 100 og starfsmenn bæjar eins og fleiri. En í það heila erum við að sjá hér í dalnum í dag á milli 5 og 6.000 manns í frábæru veðri. Og hvað tekur síðan við í kvöld og síðan helgina? Í kvöld erum við með frábæra skrúgöngu sem að leggur á stað hér eftir smá stund sem að stormar niður á Kópavogsvöll, þar sem að verður setningaratöfn. Og á morgun verður spilað í riðlum áfram og kvöldið verður kvöldvaka, pilsuvesla og síðan haldið áfram í úrslitakeppninni á sunnudaginn. Akkurat og hér hjá okkur líka Freyja Dís Hreinsdóttir, fótboltakona í Fjölni. Freyja, hvernig hefur gengið á mótinu? Bara ágætlega, við töpum tveimur og unnum einn. Hvað skemmtilegast við svona stórt mót? Bara, ég veit að ég líka bara að spila fótbolta og gera það sem ég finnst skemmtilegast. Og hvað síðan markmiðið það sem eftirlifið móts? Bara vinna alla leikina sem eru eftir og bara vinna móti. Akkurat það og við skulum segja það gott hjá þeim frá Smárakámsvelli og senda aftur upp í efstaliði. Takk fyrir það Ingvar og við getum ekki sagt annað heldur en áfram stelpur og meira af stelpum því 16 ára stúlka gengur nú hringinni kringum landið og safnar með því fé til styrktar barnaspítalanum. Hún við síðustu 27 daga gengið að meðaltali 35 km á dag, hinn hressasta og segir að þessi gott að geta gefið tilbaka. Við erum hér í Mývatnssveit og sitjum fyrir henni Evu sem að arkar hringinn og lætur engan bilbug á sér finna og hér kemur hún einmitt. Velkomin í Mývatnssveit, Eva. Takk fyrir. Hvað segirðu? Hvað ertu búin að labba langt í dag? Í dag ég búin að ganga cirka 23 km. Það ekkert annað. Og hvenær lagður af stað í ferðina? Ég lagði af stað 16. júní, svo þetta búin að vera margir dagar núna leið.
Og hvað gengurðu að meðaltali langt á dag? 35 km á hverjum degi. Og hvers vegna ertu að standa í þessu? Ég að styrkja Barnaspítalann því hérna bróðir minn hann langveikur með hjartagalla og mér langar aldrei að gefa Barnaspítalann tilbaka því þau hjálpa fjölskyldinni og hjálpa okkur ótrúlega mikið. Og hvernig gengur söfnunin? Söfnunin hefur gengið mjög vel núna. Ég búin að safna það bil 500,000. Og hvað vonastu til að ná að safna? Ég ekki viss. Ég fengi þessa spurningu oft, ég veit það ekki. Við sjáum bara til hvað margir vilja styrkja. Hvernig gengur hinn típiski dagur fyrir sig? Já, það eiginlega bara ganga og borða og ganga og sofa. Svo þetta dálítið svona skrítin rútína en gaman að prófa okkur nýtt. Og hvað segir mamman við þessu verkefni? Mér fannst það svolítið langt verkefni fyrst. Þetta var svolítið að labba hringinn, það svolítið langt. En svo var hún bara duglega að samferða mig. Og við erum búin að eiga æðislegan tíma saman. Og við þetta má bæta að hægt er að kynna sér söfnunina betur á Facebook undir nafninu Arkarinn Eva. En að veðri, það verður hæglætis veður áfram á morgun og milt, skýjað á landinu og víða skúrir, einkum síðdegis. Og svo það Kristjana Arnarsdóttir, hún með íþróttafréttir kvöldsins. Arnar Þór Viðarsson, yfirmaður knattspyrnumála hjá KSÍ, hefur ekki miklar áhyggjur af misjöfnu gengi íslensku félagsliðana í forkeppnum Evrópudeildina í vikunni, en segir að margt þurfa að breytast ef íslensk lið vilji ná árangri. Undanúrslitaleikir einliðaleiks karla á Wimbledonmótinu í tennis fóru fram í dag. Novak Djokovic kominn í úrslit annað árið í röð. Og íslenska kvennalandsliðið í fótbolta tekur stökk á heimslista FIFA sem birtur var í morgun. Og þá það helstu fréttir kvöldsins. Miklar landslagsbreytingar hafa orðið í nýuppgötuðu berghlaupi við vestanverðan Mýrdalsjökul. Vísindamenn telja að hluti fjalls í jökulrækninar hafi lækkað allt að 180 metra. Einn þekktasti fréttamaður Filippseyja segir ályktun Íslands í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna í gær hafi verið mikilvægan áfanga fyrir mannréttindabaráttu í landinu. Forseti Filippseyja hæddist að Íslandi í dag. Öll börnin sem hafa smitast af E. coli úr Efstadal 2 eru á batavegi. Eitt fékk svo alvarlega nýrnabilun að það þurfti blóðskilun. 17. smitið greindist í dag og sterkur grunur það 18. Bandarískur fjárfestir hefur gengið frá kaupum á öllum eignum þrotabús WOW er markmiðið að stofna nýtt flugfélag og gera út frá Íslandi. Þungarokkarar sleppa nú fram af sér beislinu í Neskaupstað og þungarokkshátíðinni Eistnaflugi. Norskur rokkdýrkandi sem stofnaði samtök gegn einelti segir hópinn verða fyrir aðkasti vegna klæðaburðar. Þessum fréttíma lokið þetta föstudagskvöldið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is uppfærður allan sólarhringinn. Við þökkum ykkur samfylgdina þessum afir þessum degi. Vonum að þið hafið það sem allra best helgina og farið varlega ef þið eruð á ferðinni. Verið þið sæl.